Meic guayna ta thuanc riu e, CK Glocal zaucna bammei kaguayna ta sei hei meic guayna khang gaymei tuang cham phungc gang e twmei thu, akai Ruangmei tuang subject khou hei All Manipur tuang swna council ruina conduct swmei class 12 tuang exam khou hei 85.6 percentage latangloumei tuang candidate akhat ti hei kumna sauriuna pari ramhmei tuang kaganv hei kumna CK Glocal rui sei hei kumna laa pari the. Kazanc hei meic guayna ni thayna bam khang de, Jeremiah Riammei, Noney district headquarter khou bammei Longmai Part 2 village khou bammei the. Kamei ta sauriumei tuang kaganv hei meic guayna kumna laa chamlou khou. Reyliangmei khou, Mister Jeremiah Riammei, congratulations. Thank you. Ruangmei tuang subject akai Ruangmei tuang zauc kasiamhloumei Jeremiah Riammei the. Sei kum 2026 class 12 tuang swna ni. Gay the, CK Glocal le sei hei kaganv kukmei kaganv khou kumna rey patlouna, kaina ta sauru ne sa tina, kamei ni neihla neihlana kumna dawlou the. Mei tuang anei bam bammei bam hei mpeyna kabam ni gay the, na fresh sw the, kumna neihlana kumna pari ra khou. Na reyliangmei khou swna akaina, na tuang brief history ni, na tuang brief family background, hamei tei high school khou ku gangmei, na tabui tuang thiak khou nang tazei school khou gang dat tuang, tu kummei ni hei kummei tuang short ta kumna salou rey thu. Reymei khou Ravguangc ta daihna thuanc ku the, asei tingmik kathan gaymei tiiloumei khang ta. Kumna asei sir swmei rui ganglouna ni, atuang school khou katan naina bam sin rey patlouna guang tangloumei ta daihna thuanc ku the. Thank you. Azanc rui Jeremiah Riammei kau the. Ai Longmai tu mei the, kumna ama zanc rui Machutliu Riammei kau e. Apa zanc rui Galiangkhwan Riammei ni. Ai high school khou ha Domini English School khou kulou rey e. Kumlana how ram khou EEB school khou ni, gang kulou dat re kumna CTS khou ha ai 10 pass out sw tuang e, CTS khou tu rui ni, PC 78 lou, laalouna. First division. Kumna 11, 12 khou tazei khou gang kulou dat tuang the. Tazei school khou gang kumei ganv khou, sei hei All Manipur tuang swna Ruangmei tuang subject khou hei top gang the. 85.6 hei kumna gangmei tuang the. Thow khang credit tiilou ni bo nang hei kum gangmei khou? Ai credit tiilou nimei twmei thu oja kaguayna thu tiilou ni the tiki, kadai swna ni, Sir Elisa Panmei, RL tuang lecturer ta. Ruangmei tuang subject oja ni. Kamei rui chamchuiloumei paan rui ni, sei zauckauhmei phang bam tuang the. Sei hei top gang tuang thena ni, thay thu thay ngam bam khwang thena na, hei kumna than gang tei kumna daw khang tu kummei ni. Exam gangmei khou nang tabui tuang preparation tabui tuang thiak sw? RL samei ha, anu pui lat twmei thu ni, akhang swna thu, chala ni chalamei the hei, high school ganv khou rui ni, RL ha ai mei khang chalana gang de. Kumna thu RL ha effort ni tii thu tii raumei the, subject baihmei khang sw thu ni. RL mei khang rui kum ilai laimei twmei thu subject baihmei kumna thu ai effort ha tii tii raumei the, pa thu pa de tiki thu ni. Baihmei thukmei lang thu ai tii tii raumei the. RL khou ni, poetry session khou kummei, hamhmei thei latchiam ni. Anu rui genta simei chu zazan makmei la khou ni chu de kungmei khou thu nai de tiki thu. Subject baihmei kumna thu kung twmei na ai RL khou ha effort tii thu tii hak mak khe, pa thu pa de bammei na ni. Subject baihmei kum thu tiilou mak khe. Kum bam sini thu Manipur tuang swna thu top guang thena ni. Tabui tuang feel sw bo nang top gang the, result hei declare sw the sei hei, Mister Jeremiah Riammei, Longmai tu khoumei rui na top Manipur khou top gang the sam gang khou tabui tuang feel sw bo nang khou neihlamei tabui nai? Result patmei ta khwan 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 bam khou ai aran tuang zauc the. Zauc tiki ai 98 bam tuang ni, mark ta. Kaguayna tu. RL tuang mark ha 98 bam tuang, akhang swna thu anu ku cham bammei khou RL kum heimei ni nai mei de na. Classmate ta. Nu ra ramei ni nai de kumna alungning sw thu ai si 98 lam khou apamei thu 100 la pung e hei the alungning ha. Kum ning wan tiki, kana khat tiki RL ha ai rui topper di the na sa gang gay tuang ni. Kumna mei lungning khou lwm mak tuang ni nai, sam khou. Mei pamei mei khang sung, RL khou nu ra ramei nai ngam kanu tiki ai kumna pat tuang sini, mei rana question gang e ni. Kum lagi RL khou ha pat the tw ra khou mei khang neihlamei rui tabui sa khou chu. Mei hu gam gam na ni akhang kum sw thau the. Kumna kaikhunmei rui ni ai RL topper di the ram the na khou alam gang gay na ni kum swlou. Kummei sa hei thu taw hei, subject baihmei khou ni preparation sw suina sw de tiki, Rongmei tuang subject khou tu basic khou gay gangmei ta, gay gang timei thu sa tuang na. Kaina tuang point ni. Class, anu hei Ruang lat lamei, Ariel lamei hei class azu khou la thau bo? High school khou. Eight khou rui sa, eight khou rui la thau. Eight, nine, 10 hei tingkum kathumh thu kumna la gang thina ni. Aniu tuang, aniu ku bammei ganv khou ni, Ruang lat pa khou, Ruang lat cham khou, na grammar ni, hei kummei subject kathumh thu, book kathumh thu sin e anu ni. Tau tau ni kumna sin bung khou. Hei lang dam sin bung. Kum gang twmei thu, Ruang lat hei thu chalamei the tuang thina aniu tuang, aniu rui na sa bammei tuang lat khou hi twmei thu ni. Kummei the thu, mpeyna, preparation hei, hei di kam sw mak sin thu, thay ra ra the, thay ngam the tuang thina. Na, alau nunc guay khang nang tabui tuang salou ni bo, tau hei class 10 exam tha dat namei nunc ni, na 12 tha dat namei nunc, na tuang junior nunc guay khang tabui tuang thiak pa e tei Ruang lat hei pa gay bo, hi gay bo twmei tuang suggestion na sek sa. Ariel ha, tau sa kumna basic hei ni, basic thei suiloumei khang thu, la hak the samei khou. Ariel kungmei twmei khou, tone nai twmei thu, khwan guan kai kumei ramhmei nai gayna, spelling ha, hilan hang gilou nai na. Kumna Ariel high school khou rui mei tei cham suilou the thu, atau secondary tha, exam tha datmei thu, hamhmei the 10 tha dimei thu, kum mei tei thei suilou ti the ni, kum exam khou thu, hi gay ni hi ta kum de. Na, atau alau nunc guay salou nimei hei topper ni gayna pa khou tu tho, na ni kumna salou ni the. Thei kum ta ni, CK Glocal rui na, tazei school khou muay the hei ta ni, machun zi liu, kakai tuang, kaikhwang thu mu dat the. Thei kum ta ni topper laalou the, all Manipur tuang swna. Sei kum ni topper laalou the. Tazei school hei mpeyna sw sui the, nang tazei school gang kumei ganv khou class 10 khou chamloumei tuang thiak ni, eight, nine, 10 khou Ariel chamloumei thiak le. Tazei school khou gang ku khou Ariel chammei tuang thiak katuang tina khetnamei tabui nai bo, cham rap rap ni tabui tuang thiak sw bo? Ariel teaching luan ha, Sir Elisa kamei ha, chammei ganv khou, cham khou, latkaeng pakei bi ganv khou, anu khou tina lamaimei nai ni. Kamei thu mei ta leave sw ma tuang, cham khou pulap kaguayna ta la ni kum ni, chammei ta ni, kum kamei rui cham khou ta cham ta khou, cham dut dut lou cham khou. Class khou kamei rui cham lum ta king lum ta Ariel twmei thu Ruang lat twmei thu ni, kum exam khou ni ning pa ngam ni hi da ngam mi na. Twmei thu high school khou tuang cham ni cham chui di, ki thu atau secondary how tazei khou ram cham thu, bai thu baimei the. Baimei the, cham chui the tuang tina. Secondary khang sung, high school khang sung thu secondary khou rui na, tazei school khou rui na cham chuina chamlou e Sir Elisa rui tuang tina ni. Gay the kumna, asei tazei school khou, kumna, topper di kanei pat the, tang khou, hei tu rui na khat the. Kumna tuang aim and objective ni, na tuang vibe ni nai bam nuh de ki, arana tau thaylou nimei hei. Ruang lat khou tu Manipur khou top the, kum tina. Mei tuang Ruang lat khou hei. Tabui tuang thiak khou nang sw ni bo, na tuang future khou. Ruang lat tuang ha. Ruang lat tuang khou sw na. Book akhat chap chamei hi pat ni tuang ni. Mi tei Ruang lat tuang nang tabui tuang kakhat bo? Akhang swna thu Ruang lat tuang ha. Ruangmei khat swna ni. Ai thu 12 luailou thila, atuang aram ninglou de, kum 12 khou rui kum ngalou the atuang thu tiki. Ruangmei la, Ruang lat la mak tiki, la mak laki. Alternative English la bammei nai na ni. Mei nunc khat ai tina salou ni, samei khou. Ruang lat ha, anu pui lat the, kumna. Tau all Manipur khou ha, tau MIL, Modern Indian Language na tiilou ngam thina zat khang ni. Kum thei thu, topper khou gang gay khou thei thu, anu Ruang lat ni la ni muay tuang, sam khou. Zat khat tuang, zat khat tuang lat la laki. Mei tu rui mark phang ngam ma ni. Kumna nu thu, meipui lat ta, mei rui thay diang siang, siang sianglouna. Anu khatni advantage nai na, am khou mark la, lam khou ni scoring khou kumna. Ariel la mak laki, alti la bammei nunc ta ai mei ha sa salou ni, hei the. Alti ha English tuang lat kathai bam ni kaganv nai bam de. Ki thu, Ruang lat ha, kazat lat ha, thukna laalou rey o tuang e, tuang ai salou ni ha, kanu kha ni. Aniu Ruangmei tuang sa tei thu, Ruangmei tuang, Christianmei tuang Bible nai thina ni. Bible khou hyloumei tuang le, kumna, tau, niniw book khou pamei le, tabui tuang difference nai bo? Zauhmei lungc khou. Difference ha, nai thu nai thuaimei ta spelling ta, kala khatna twmei thu ni. Latkaeng kum, Ariel khou pa tow, Bible khou pa tow, kala khan de the spelling. Kala khatna dina ni. Mei sa tei aniu Bible pa gay ni nai khou. Ro nai thai chui khou the tu. Kumna na tuang future khou tabui tuang sw ni na ning bam. Ai reymei swna thu ni, MPSC exam ha ai tha ni na thu ning thu ninglou e. Kum tiki taw ai ning da bammei rui, BSc ha, forestry khou cham kai khang ni, forestry cham kai khang ning bam da re. Forestry cham kai na tabui phau. Forestry, officer kummei phau. Forestry cham lui na, exam ha, taw MPSC sa kumna, MPSC khou ni exam patha da exam ha tha khang tuang the alungning ha. Competitive tuang exam than the tuang the ni. Mei sai thu sai hei khapliangmei swna alau thau dat namei nunc guay khang tabui tuang message suggestion tiilou ni. Na biak thu rui swna. Biak thu rui salou nimei thu, school kumei ha, mazina khang ku mak khang ni, kamekna khang ku mak khang, tam khou meic rui ningmei tamhmei naina ku khang. Kum thei thu, meic rui ningmei tamhmei naina ku thei thu, lairik kha cham ni bam de. Tiki anu khou thu, te luai the, luai the ki mei tuang nai, 12 luai the, luai the ki, mei ta, darkar ta mei tuang nai the, lairik cham hei ni. Kum cham mak khang. Kathuk khat thaylouna, ai ni meic khat sw ni, na cham ni tuang, taw thau datmei na guay hang kin the sa bammei ha. Kumna phone sinmei khou ni, games khou kummei the, kum tu zang liam lai, mak taw na guay tumei zau ta gut mai the. Kumna, mei ta ganv kai lana, lairik chammei ha, kathay tu taw khou ni, chammei ta ai kahaw, salou nimei na. La tini thanlou mak khe nang puan chammei ganv zu. Ama pa pualou. Ama pa pualoumei ha, ganv padeih nai, na ai alau liangmei the. Alau liangmei ru khou api khat nai de re, mei tang chebung khat nai de re, na tuna khat nai de re, tuna rui ganv liangmei the kikhun. Nai the, sei hei Mister Jeremiah Riammei, kamei ta pari ra tawmei tuang kaganv hei kumna, duina khwan sini, mpeyna meaningful swmei tuang, kamei latkaeng azuh kalungning khou ningna bammei tei kumna salou kan the. Sanimei azuh, ranimei azuh, hei kumna naina bam nuh de, nung khwan sini thu. Asei ruina, ai ruina salou nimei hei, akaina di the, kamei thu, kum thina. Kam thau rap tuang di hei na, kumna salou ni the. Lungning hanmei tuang makna, hu duan kaguay khou hei. Anei kumna pari ra taw dat, datna bam khou, kumna salou ni e. Na hu duan khou sei hei Ruangmei lat khou hei, top gangmei kumna, nang ruina tat kei datnamei tuang, exam tha keinamei tuang kaguay khou ni, top gangna thi tue sai the. Ai ni neihla, neihlana nang ta sauriuna pari ra lou dat ni e, twmei ta kumna salou ni the. Kumna pari gaymei kumna kaganv duina khwan sini ra taw the. Ravguangc rui ni suaihiamloumei sw kadiu tho, na tuang future kaguay khou ni nthuihmei gaymei tei laatowmei sw kadiu tho, na kumna salou ni. Once again, congratulations. Thank you.